ပြောချင်တဲ့ဘဝကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာနေတဲ့လူတွေဒီမြန်မာအချင်းတွင်မြန်မာလူခုံစွာနဲ့ပြောပါဒါကျွန်တော်ကဖော့စ်လောက်တာမဟုတ်အကြံပေးတာနိုင်ငံခြားသားတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရင်းပေါင်းတမ်းဖို့အတွက်သူတို့နဲ့ပခုံးချင်းတိုက်ဖို့အတွက်လက်သေးချင်းရှင်ထိုးဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကအင်္ဂလိပ်ဘာသာကိုလည်းတတ်အမယ်ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်ဘာသာစကားကိုကျွန
အဓိကတော့ဟိုကျွန်တော်ကငယ်စဉ်တည်းကပေါ့နော်ဟိုကျွန်တော်မြန်မာဆိုတာကိုယ့်ကိုအကုန်ယူပြီးသားဘာလို့ဆိုကိုယ့်တိုင်းပြည်မှာကိုယ့်လူမျိုးကိုကျွန်တော်နိုင်ငံခြားပြဿနာဆုံးစသွားမယ်ဆိုတော့အဖေကလွတ်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်မသွားခြင်းလို့လေမြန်ကွဲမှာတော့မငိုယူပြီးတော့ဒီလိုခြေတောက်တွေကန်လို့တော့ဖဏတေတောင်ချွတ်ထွက်တာကြီးပဲတော့ဖြစ်ဘူးလေပေါ့နော်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံကိုအရန်ပျော်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းအဖေကလွတ်လိုက်တော့လေကျွန်တော်သွားပြစ်သွားတာပေါ့နော်ဟိုကြတော့လေအလုပ်တွေလုပ်ဖြစ်ကြတယ်အဲ့မှာတည်းကလေဟိုဖုန်းကြီးကျောင်းနေပါတယ်မှာကျွန်တော်တနင်္ဂနွေနေ့ဆိုဟိုမြန်မာတွေကျွန်တော်စုပြီးတော့အာအဲ့လိုဖုန်းကျောင်းလာကြတာလေးတွေရှိတယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးတွေရှိတဲ့အချိန်မှာဆိုချို့မြန်မာတွေကလေဟိုဗမာအချင်းချင်းကိုသူကမှသူတို့ကခေါင်းတစ်လုံးမြင့်နေဆိုပုံစံမျိုးတွေကျွန်တော်တို့လုတ်ပြတာပါเนาะဟိုလုတ်ပြလဲကျွန်တော်ကဟိုပုံနေပြောရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ဝင်ငွေကဒေါ်လာ1000ကျွဲ2000 2000ကျွဲအဲ့လောက်ဝင်နေတာပေါ့နော်သူတို့ဝင်တဲ့ဝင်ငွေကဒေါ်လာ800 1000 2000 3000ပေါ့ဗမာဆိုရင် PR နဲ့နေတဲ့လူဆိုအချမ်းချင်း3000ပေါ့နော်အရန်တော်တဲ့လူတွေကတော့ဘယ်သိဒေါ်လာဘယ်1000နေဘယ်1000နေရတယ်ကျွန်တော်မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့စကောက်ထဲမှာကျင်နေပြီးတွေးနေတဲ့လူတွေကဒေါ်လာ2000 3000စားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဟာသူတို့ကသူတို့ကိုသူတို့ high class ဖြစ်ကြအောင်ဟိုဖုန်းကြီးဆုံးကခံရော can you bring this one ဘာညာနဲ့တည်တယ်မဘာဒီမှလည်းမသိဘူးကျွန်တော်ဟိုအသီးတွေဆိုလဲတမ just you know I wash the fruit to ဘာလို့ဘာကျွန်တော်ဘာဒီလဲဟင်အသီးစေးလိုက်ပါညီလေးညီမလေးလာပါဖုန်းကြီးရှိမှာသူတို့ကဘာဒီဖြစ်ချင်မြန်မာနိုင်ငံရောက်လာပြီးတော့သူတို့အဲ့တိုင်းပြည်ကြီးမှာပဲသူတို့ကပဲဟိုဖြစ်ပြသွားတဲ့ပုံစံဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ထက်ကအဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့လူတွေကျွန်တော် allergy နည်းနည်းရှိတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့တော့ကလည်းဟိုမကြိုက်ဘူးမကြိုက်ဘူးဆိုပေမဲ့ကိုကလည်းဟို model တယောက်ပဲဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူတို့ကလည်းကိုကိုသိတယ်ကိုက model လုပ်စားနေတယ်ဒီကောင်ဝင်ဝေကောင်းနေပေါ့နော်အဲ့မကားတွေပါနေကိုပိုင်ကားတွေပါနေဖုန်းကြောင်းလာနေတာလည်းသူတို့ကသိတယ်အဲနောက်ပြီးတဲ့ပြီးရောညီမနိုင်ငံမှာဆိုလဲအဲ့လိုတချို့လူကုန်တန်သားသမီးတွေပေါ့နော်မိဘအချမ်းသာလို့နိုင်ငံခြားမှာအကြောင်းသွားတက်တယ်ပြန်လာလို့ရှိရင်အဲ့လိုဘားတွေဘားတွေမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဥပမာဖြင့်မြန်မာပလာဇာတချို့ဘားတွေရှိတယ်အဲ့ဘားတွေမှာဆိုရှင်သူတို့ကပေါ့လို့ရိုက်စူးညံပြီးသူတို့ကသူတို့ high class တွေဆိုပြီးတော့အင်္ဂလိပ်လူတွေပြောကြတယ်ကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်ဘာသာစကားကိုကျွန်တော်ဂုဏ်ယူတယ်ကျွန်တော်ကကျွန်တော်ဘာသာစကားကိုကျွန်တော်ကျွန်တော်မြန်မာဖြစ်ရတာကိုလည်းကုန်ယူတယ်ဘာလို့ဆိုမြန်မာနိုင်ငံမှာတန်း60ရှိတယ်ဆိုရင်ဒါမှကျွန်တော်တို့တွေအစိတ်ပိုင်းတက္ကန်သားကနေမြန်မာနိုင်ငံအတွက်အချိုးပြုတဲ့လုပ်ငန်းတွေကျွန်တော်အများကြီးလုပ်ထားတယ်ပရာဟိတတွေအများကြီးလည်းလုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကုန်ယူတယ်ဘာလို့ဆိုကျွန်တော်ပြင်သစ်လူမျိုးလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးအမေရိကန်နိုင်ငံသားလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးစင်ကာပူနိုင်ငံသားလည်းမဖြစ်ချင်ဘူးကျွန်တော်အဲ့မှာနိုင်ငံခြားမှာလုပ်တော့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့တွေ PR တောင်ခေါ်ပေးတယ်ပေါ့နော် PR ခေါ်ပေးဆိုတော့ permanent resident မှာအဲ့တိုင်းပြောတယ်ကျွန်တော်တကယ်ချင်းကဘာပြောလဲဆိုတော့စီဝါချတကယ်မင်းဟာတခုပြောပြမယ်တဲ့မင်းတမရရွေးချယ်ရင်တောင်မှပေါ့နော်အဲမင်းကိုပေးမှာမဟုတ်ဘူးလေဘာလို့ဆိုနောက်ဆုံးကျတော့လူတိုင်းလူတိုင်းဒီကိုယ်တိုင်းပြည်နဲ့ကိုယ်လူမျိုးပဲ support လုပ်ကြတာဖြစ်တယ်တဲ့အဲကြောင့်မင်းကအကောင်းဆုံးကမင်းပြင်ရမယ့်တိုင်းပြည်ကမင်းမြန်မာပြည်မှာပြန်မင်းစ조사လို့ရှိရင်မင်းနေရာတနေရာမှာမင်းရပ်တည်ပြီးမင်းထာဝရရပ်တည်လို့ရမယ်တဲ့နိုင်ငံခြားမှာဆိုရှင်မင်းဘလောက်ပဲတော်တော်ဘလောက်ပဲတက်တက်ပေါ့နော်နေရာတစ်ခုကိုရောက်ဖို့မင်းသူများအထက်ကို조사ရမယ်သူများအထက်ကိုပို့ရုံးခံရမယ်ဒါပေမဲ့မင်းဒီနိုင်ငံသားမဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အခွင့်အရေးတွေအများကြီးဆုံးရှုံးမှုတွေရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့မင်းကမင်းနိုင်ငံမှာသာမင်းနေလို့ရှိရင်မင်းကအခွင့်အရေးကိုသူများနဲ့ဒဏ်လို့ရမယ်ဟုတ်ပြီစင်ကာပူမှာဆိုစင်ကာပူနိုင်ငံသားရတဲ့အခွင့်အရေးမျိုးကျွန်တော်တို့တချို့လူတွေမရနိုင်ဘူးအဲ့လိုပေါ့နော်စေကူသားခွင့်တွေဆိုလဲသူတို့ရတဲ့အခွင့်အရေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ရတဲ့အခွင့်အရေးနဲ့မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့အမျိုးတွေကအစကွာဟားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့စကားကိုကျွန်တော်တကယ်ချင်းပေါ်ပြီးချင်းအောင်ပြောပြရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ရန်ကုန်ပြန်လာတယ်ကျွန်တော်ကုမ္ပဏီထောင်တယ်1995ခုနှစ်ကျွန်တော်ကုမ္ပဏီစထောင်တယ်ကျွန်တော်လှုပ်လှုပ်တယ်အဲ့လိုပဲရုံးကန်ကြိုးစားရင်းနဲ့ပဲဒီလိုဟိုကတခုရောက်လာတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုဟိုတနေ့ကကျွန်တော်တို့ဟိုညူရပွဲတော့ကျွန်တော်တို့ပွဲလုပ်ကြတာပေါ့နော်ပွဲလုပ်တော့ digital agency ဘက်ကလည်းလူတွေပါလာတယ်ဟိုဘာတွေနဲ့ပေါ့အဲ့လိုလုပ်ကြအဲသူတို့ပြောနေတဲ့စကားတွေကလေဟိုမြန်မာနိုင်ငံမှာဟိုကျွန်တော်တို့ကပဲမသိသလိုတွေဖြစ်နေတယ်တဲ့မှာအဲ့ဒါတမီးတို့တမီးပြောနေတာတွေကအဲ့လိုဟိုကိုကျော်အားတို့ဒီ entertainment လောကမှာပေါ့နော်28နှစ်ရှိနေပြီလို့အဲ့တော့တမီးပြောတာတွေမှားနေတယ်သူရယ်ဆိုဩသူကပေါ့နော်ဒါက
very first priority that we can do this and we have to manage in the 2 weeks time no baro bari le chano pyo ya ngaru group chat pyo le tami bama ri be nga won nan ni le bama sa na be na le de ngaru wa auk tan sa company so ro bama ro bama lo be tat de ti de ma a lo chesu pyu bi bama lo pyo ba so oh ha oh okay okay oh bama le oh oh english ka bama sa ga pyo de lo okay ကိုကျမညီမစကားကိုစူးစမ်းပြီးပြောပါမယ်ရှင်ဆိုဟမ်အဲ့တော့အမရဲ့အမဟိုဘာနဲ့ဘာနဲ့စမွေးထားတာလဲလို့ကျွန်တော်အမြင်ကတ်လို့ပေါ့နော်ဘာလဲဆိုဟမ်ချမကဗမာပါပဲရှင်အဲ့လိုပေါ့နော်အတအဟိုဘူဇံပေါက်အောင်ပြောတဲ့အတန်လေးဘာလဲဒီလိုဗမာလေးဒီလိုဗမာလေးပဲဗမာဗမာပဲဗမာဗမာပေါက်တဲ့ဟာဒီဗမာစကားမွေးကြတဲ့ပြောလာတာလေးတဲ့မှာဒါဒီနိုင်ငံမှာလည်းရှိတယ်ဘင်းသမီးတချို့လေတဲ့မှာတ
company mah, nengen jadah leh mesti, nengen jadah management leh mesti dollar ni down ni. Dollar ni down ni, ni noa dollar ni soya konsang ni dah la. Tapi mana mula ni ni mesti zat happy leh dekah mah. Dollar ni happy ni mesti jauh dah wen, dollar ni wen ni la. Ini aja ibu dollar ni pilih la. Kamu apa mah ni cara apa dia? Pemang we dollar tahu ngah so, jadi no, tengah sejuk le. Tengah sejuk ni tengah sejuk le. Cakap ngah ni. Tuhu dollar sahari, tuhu kau tuhu high class de, tuhu kau tuhu dollar ni wimana ni lebih orang high. Tuhu kau ni awak dengan do soya dollar ni konsang bahasa lah. Di ni ane cina milai mepiwa. Dollar ni tahun ni cari lucai. Emak ni jawab ni no, dollar ni tua tahun ni tu cang. Tapi dengan do soya tuhu titi caca mesti zero. Dollar ni jual ni tu tadi biar orang tuhu cik biar orang tanya. Aduh, foreign investment company ni mahal pu, foreign management company leh mahal pu, dengan jadah atau dengan jadah ni live management leh dulu dia mula tu, tu lo town town sama ni, tu lo town, aduh, cina aduh, tak khusus leh cina lah pion ni, dollar ni mah pion ni, aduh leh pemangun ni mah town ni, pemangun ni mah shipping mah, pemangun ni mah pion, aduh weh, oh, aduh kisah ni, mana yang mana ni, tak khusus mah down shipping tu, aduh cina leh, aduh ni, amian kakak ni live tv kau kau sort heavy dah, aduh cina live kau ciri dua leh, kau nanti enjoy leh, no. Kau nanti ingat doa le, oh light dah utara luar ibe cerita ni 45k lah, 65k lah mesti sih le. Aku komen ni ada, alu belau k, totto umi a, alu k a ho 10,000 k awal ram ho, totto umi a apa no, share ha luar le, ngarang jualan, lelang jualan mesti sih ni, tengok, tungang jualan mesti bah. Ada cerita ni jemji le cerita ni, tu le siapa sa, alu, kerja ni tak buat, cerita ni mana ni mana ni le luar di. Nyaman aje itu, nyaman lu kongsuan ni biar bah. Tapi cina force lu dah mahu, aje ambil dah. Nengan jahada ni tu dia kaca lu si, cina lu jemau tamu tu, terus ni pakau je, type tu, lati je sen thobo tu, kucina lu ah, ingat lagi bahasa ni tamu, no, biaya ye cium ni kau mah tamu, no, tapi cina bahasa kau tanya dah tamu, ni le cium lu ni le biaya syam, biaya tama cina lu. Time je ipun yang nak kawan, wenar yang nengen jadah dia tuisau muka, cenderung makan apa ni, turu je cium apa pih ni, turu cenderung apa oksi bilah, ngaruh time je, ngaruh jamie terbawa mah, ngaruh acuan cina tu cak, ni no ngaruh le amal, lulu apa, kau mesti guna yang total tu cenderung time je dulu, tua lulu, cenderung time je total le turu lama beli, aduh lama kah jangan cenderung le tercian bilah, awak ni mulu le, no, biar jangan time, baru cenderung dimi mana dimi masa, no, dimi ya tipun ni cenderung Sana dia dulu ya, cakap di ni ye, cakap di ni tu cakap di ni ya, mui faham ada di ni ye ye, nalar dah hau, bahagia itu semua di ni tu cakap, cakap lu salu ya, no, cakap so dengan yang kau muni dia, boleh ushian lu lu ya, ushian lu ye, cakap lu macam cakap, cakap macam cakap, cakap tu ada idea, cakap tu ada syariah, memang ni memang hong ta, awam yang ni boleh ribe sih, cakap lu kira ya, cakap show ni, lambi ya boleh, tanya boleh, lu mesti tu mesti ni, pido ada mesti. Nah, jadah ini lah yang design concept, kemudian targeting market, bahagian ke bahagian, bahari biar orang mesti. Nampak macam mana? Tahun ini ada tahun ini. Nampak macam mana? Boleh bidadar le, dah dah. Lumiti tu mesti ni bidadar le. Kau nak dia pasal ni tak tahu le. Nampak jadah ini jayu jah. No, nampak jadah kau ni ada le. So, bahari cepat boleh. Lepas ye se ye tahun ini jah. Tuh lah, ah kalau ni tahun ini, kau tu ini lah biar. Mereka tu lebih biar tuh lah. Kalau hiji hiji ni, tahun apa ni tahun apa ni tahun apa ni tahun ini tahun ni. Tapi curi macam tu berapa orang tu curi. Anak saya dia kau cakap orang biar le pasal mana? Buat apa? Si tahun ini tahun, si tahun ini tahun. Hobi kau biar tena. Kau ni tuh lah, tahun tahun ni tahun tu tena. Ah, awas ya. Asalnya dia kau cakap orang tu macam ngalu. Buat apa? Tahun ini saya cakap, si tahun ini cakap, tena boleh boleh mana? Hobi kau tena, tuh lah lelah.
Alu nangan jahat ni, cai desu lah. Nyaman yang macam siapa tu, tiga bahasa lah. No, ane nangan jahat kau ni, tim cibah ni. Cenau nyaman yang macam ni, nyamari ti, nyamalu manage lah ubi, nyamalu piu ubi, nyamalu rumah ni tu, nyai siri. Tapi ada cium nyamalu ni ubi ti, no, alu tu dia kawan, nene koka cenjare, alu ni koka mule, malu cibah ni, no. Soan tetap ni lupa, lupa ni nak lupa juga, no? Nara digital agency tak cukup solusi, jadi no, ye, mesti dia cukup ni bawa, no? Tepat lupa ni, tungguin mereka report lupa, no? Di balik, pilih answer lupa aru, balu tu aru tu, dia mata cehi nama di pilih dia aru, aru ni lupa ni le, lupa awal ni le agency tu, dengan jadah agency, balu jadah aru kan ni jadu. Jemaah yang kami jemaah lumiau ni jemaah cini, no, cuaca ni lupa kau ni siro si, terus kami terus lupa bi, cina jemaah cini pasang pilai dah, pobi dia makau la, ada cina jemaah ni pasang la, dengan jemaah apa cium matoto, alumiau ni ribon, cecut biu biu, ada ariu, dah cina kan zahat di, cina pilih pilih dah di, cina biu biu ada apa, dah lalu cini jemaah, lalu lalu cini jemaah, dah ada cina ye, oh, cina biu cepa. No, elok. Nengah masih le doktor ramai ni ada. Nengah jadah tu, tinggi je ni sekitar ku shoba. Nyamaria le, cuaca je ni sekitar ku pobi atau mui puah ba. No, tak curi solusi. Tiada mah. Ha, lu cahaya pobi lu ada lu. Angaru ada cahaya. Laza ada lu boleh jahpi lu. Alu ka lu ni ada tiada melu. Alu komplain ni le shoba. Balu esok tak teri ya. Balu ni di cahaya. Covid kalama. Yang jenisai ni ada surat ni le. Simpan biru. Tui biru. Nino dah tak teri pilih lu si. Nino balu pilih mana. Surat ha ba. Tui biru. No tak Tiup tanah itu niya, oh support lebih jawab. Ubah bi, cenderung solusi ini niya soalnya, oh, kerana seni capu ini, ceri upu ini lebih. Cenderung biar ada sih demi aku punya wanita ni share kain masa. Ayah awak share hari lebih uyi, cenderung cila, bukan? Cao tao share. Tapi nenek niya dah tu lupa wanita ni, ni dua tao na tao na bawa bawa. Alu mio kau punya tak tiup, biar mio support lebih lo, lebih jawab. Ni nua lo pasal no loji ni, elu siapa tiupoi no sahaja ni, elu le support mula busulusi, fair pi lah soalnya, kau orang ni senang cik jawab, jangan biarkan. Tiga lo, lumba lo jangan tiga biarkan apa no, ngerung ya rumah, pinjau tinjau bah. Bahaya jangan berpihak orang terhadap terhadap kaum ziri jauh tenten ni. Baru tu aduh tenaga apa di negara jadah ni berlala. Jadi orang jemaah cini melulu orang pun curo, sama pinjai cero, amnyai lulu jarah. No aduh mewah sih cene. No lungen ni ane tu sendiri, sama seri tua tau me, orang nak tua bila me, me phone ni cutin time. Aduh ane cing phone ni hari melulu panen. Tapi tu mian lasa baru ngadi. Mana kau ni ane ni ane lulu deh. Tu lelu deh ane lulu deh. Baru ngalasa kuat. 所以他各个身上吧。